Väga hea, tulista see pika puruks teil. Nüüd ta teab, kus sa oled muidugi. Nüüd sa pead, anna tuld täna. Aa, tuleb. I am the best! Ei, see oli tiimi töö puhas. Tal oli full armor, mul oli ainult 70 ja ma tegin ära talle. Fuck this shit. Petsa rämpsu venna vastu mängikalt praegu. Aga kui ta seal taga on, siis ta peab jooksma hakkama. Aa, ta on siin. Tuli ära. Fuck yeah! Streamis! Ah, seal sees on, jah? Okei. Kuulet, mida ma tegin? Ma ei tea, mida see tüüp tegi. See oli tüüpilne pubgi mängija. Ma ei tea, kas ma sulle rääkisin? Ei rääkid. Aga mängul saab niimoodi teha, et kui sul hiir näiteks läägab, siis sa saad graffidega ka neid asju teha. Mis asja sa räägid igalt? Mis graffidega asja teha? Noh, sellised nagu nad on, siis sellised sinni nagu valitse. Peagi. Ma ei saa mitte kellegile pihta, tõra häkkeri. On! Ma lõpetan ära sinna mängu. Võtas kivi! Teist taast mäng nagu päris tõsiselt. Üks maketas. Üks. Hästi, mõlema. Kuradi kohtade liikus. Oh my god, pauke läinud lahti, lihtsalt seda, lasin esimese laksuga 157 või 175 või kurat teemis numbers oli. Suur number, kõik sildid läksid pool elu, läksid teine pauk, lihtsalt läinud lahti. Fuck! Tuleb selle vasakpool, selle väikse maja peal. Mine haab tapa need. Kommo, mul on skor. Kus ta on? Võiks nagu. Ta on selle vasakpool, selle väikse. See oli just nagu halb. See pump on perse ka midagi, millega sa mängid. Kuidas ta ei näinud siit? Oh shit. Au. See on see koht, kus alati kõik ütlevad, miks mulle siuksid vastased ei anta. Ai shit. Või siis plika, kuulete. Kule tooks võtta mu sõbra ja võtse vastu. Või siis, või siis. Tooks. Tooks. Korras! Selle poisiga on korras! Oota, ma pean kusin pisaama. Toots!
Läks katki. Ma ei saa tšainoa. Mina ka mitte too. Reeli nagu. What kind of roleplay was that? Seriously. Selle ma olen kätte saanud, jah? Noobik. Teine on tagapool. Paremal pool. Mingi vend kükitas maas. Peace, please. Nii see. Noh, lase teine ka maha ikka. Lase ikka teine ka maha. Lase pihta talle. Lase nüüd pihta pihta. Mis veed igab? Noh, purjat kell. Igor tappis moja ära, nägite või? Ulme! Oh my god, I fucking pro! Tüüke mäng siis, jah? Sa rääkid ennast. Ema, tasama kohe. Õhustasin maha, mine vetsa. Nice. Jaa, kattis majaga, neil on üks veel kolme peale, ma pakun välja. Oh, beast! Lase maha, saad killid vähemalt kirja. Lase see nokitud nüüd ka. Hästi, hästi. Oh my god! Oh my fucking god! Viis. Vaat, see on maja taga veel läbi ukse, näed maja. Näe, poid, tuleb kaks tükki. Kikitasin ju pea koga otsa täpselt raisk.